watch. Osu benim... Kaç, kaç, kaldırayım. Kapattık. Kudamiyo Kudagayim'nin pulsları, bağırları ipraktağı. Şeni, mına, Kudamiyo Kudagayim'nin dostları, susun kimde, mına, Nursiyit'in naaşları, Nursiyit'in dostları, bugün мінекей біздің құтамыз бен құдағайымыздың қуанышты күніне алтын уақыттарыңызды қиып, алтын бастарыңызды иіп, үлкен осындай әдемі қан сарайындай мейрамханада бас қосып атқанымызға қуаныштымын. Бәріңге атанасыңдар, бала деп соққан жүректеріңіз. Сондықтан да осы ең бірінші тойға жиналған торшы қауымға баршаларыңызға да елдеріңізге саулық тілеймін, отбасыларыңызға береке бірлік тілеймін. Әркез аман болып, ұлдарыңызды ұяға, қыздарыңызды қияға қондырып, осындай қуанышты бір-біріміздің құдан дәлі жеңжат, туыс бауырдың тойында бас қосуға алла нәсіп етсін дегім келеді. Баршаңа да осындай той жұғысты болсын дегім келеді. Ал екіншіден қымбатты менің құдан мен құдағайым, бүгін әулеттеріңіз үлкен той, көзіңіздің ағы мен қарасындай балаңыздың бірі отан алдындағы борышын өтеп, мінекей біздің ортамызға келіп, кешеден бері қуады, үйлеріңізде той болып, дүрілдетіп мынандай әдемі мейрамханада той өткізіп жатсыңдар, тойларың тойға жалғасын, ұзағынан болсын, балдарыңның рахатын көріңдер. Мен айтар едім осы тойды пайдалана отырып, мына құдам мен құдағайымның қызы Айнұр, менің келінім, кішкентай баламның келіншегі. Құдам мен құдағайым жақсы тәрбие берген, көп зат әйелге байланысты ғой, ағайынды араластыратын, оны жақындастыратын барлық жаңағы жақсылығыңды асырып, жамандығыңды жасыратын әйел адамға көп зат байланысты. Сол менің осы кішкентай келінім, осы құдам мен құдағайымнан тәрбие алған менің кенже келінім Айнұрымды мынарада жоқ деп ойлаймын. Көзіңше мақтама дейді ғой, сіздерге мақтағым келеді. Келін болса менің Айнұрымдай болсын, жаныңды тындыратын, қонақ келген уақытта ойыңнан шығатын. Мен ас үйге бармаймын, себебі ол бәрін өзі біледі, қолынан бәрі келеді. Сондықтан да оған мен әбден сенгемін. Менің жаңағы шақырған қонағымның бабын тауып, барлығын үйлестіретіне. Сондықтан да құда мен құдағай, сіздерге көп-көп рахмет, мыңда бір рахмет. Сол енді сіздің жалғыз жаңағы нұсиетіңізге, сол менің келінімдей, сіздің балаңыздай адал сүтемген келін тап болсын деген келіп, қолдарыңызды жылы суға алып, жақсы әдемі ойыңыздан шығатын жақсы келін түсіріңіздер. Сіздерге көп-көп рахмет, денеріңізге алла саулық берсін, тойларыңыз тойға алсын. Барлық жақсылықты тілеймін, шаңырақтарыңыздан құт, береке, ырыс, несібе кетпесін. Аман болыңыздар, тек мың жылдық құда болып сыйласып, бір-біріміздің тойымызға қауышуға алла нәсіп етсін дегім келеді. Ал айналайын Нұрсейіт, мінекей сен отан алдындағы борышыңды өтеп келіп жатсың. Бір жыл дегенменен қазір заман тыныш болғанменен қорқынышты бір уақыт болды ғой. Ойпырмай қалай болып кетер екен деген. Шүкірсіз Аллаға, мың мәрте тәуба, мінекей көз алдымызға қалай кеттің, солай келіп, бар ағайын туысыңды, достарыңды қуантып жатсың. Айналайын, деніңе саулық берсін. Енді өмірден өз орныңды тауып, жақсы мамандықтың иесі болып, бір басың екеу болып, достарыңның арасында беделің артып, мерейің үстем болып, шалқық достарың көп болып, дұшпандарың жоқ болып, жасай бер дегім келеді. Бақытты бол өмірде. Барлығымызға да тағы да той тілеймін, осылай той тойға жалғассын, қуанышты күндеріміз көп болсын. Мына елдегі індеттен тезірек құтылып,
жақсы мамыражай күн кешу. Соған жеткісін ала. Аумин. Ақыра, давай, құрметті ма. Көзіңіз құтты болсын. Паршаңызға болсы. Жұрсет ентек. Енші әкел қуан қайттағы шақыра береді деп ерті. Келе береміз. Үлкендеріңіз аман болсын, айтқан тектендер қабыл болсын. Тек періште аумин есті. Жұрсет тек жақсы сайлы жігіт болды. Көрінен бір бейіктерден тек жақсы кенше қалдың бұйыртты. Бақытты ол. Қақтағда тойларын тойға жалғасын. Екі ортада тек алтын өпірді. Қақтағы мұндықты қолып тек сіз ұлып сен аш көремін дек. Қалмейін. Әне әкіңіз кел. Ауына, құда, құдағай, бақыттар өлетті. Бақшаңызға тойы құтты болсын. Бағынан болсын дейін, дос елдеттен қардайын той болсын. Нұрсей, отан алдында қошылды, тек абырмен аяқтап келу әртсін. Ода ер жеркін міндеті. Дағыл деміз, енді уақытта, ода уақытта тек қалаған маман рейсі болып. Келесі жерде елді тек құрбасын екеу болып, үлкен тойда қауышу қалған әсіпет, тойын той қаласын. Құдағдағы, натойларыңыз қаншыларыңыз құтты болсын, жалғыз ұлыңыз жаңағы отан алдындағы борышын өтеп келіп айтып, жаңағы осындай заманда тыныш болса да жаңым айтып, тыныш болса да қазір бала үшін қорқасын. Сіз деген жалғыз балаңызды жүрегіңіз, жүрегіңіз мықты екен, недеге жүрегіңіз, үш ұлым болса да мен қимаймын. Сіздің жүрегіңіз мұқты екен не дегенмен. Аман есен ортаңызға келіп артыр, аман есен дүн аман жынағыдай. Тек енді сізді жынағыдай. Мама айтқандай, айнығыдай келін түсірсін өзіңіздің қызыңыздай. Өзіңіздің қызыңыздай болып кетерсін. Алла дендеріңізге сауап берсін. Ибалы, инабаты келін түсін, адал сүтін берсін. Тегелерімізде қуаныш болсын. Тек бақытты болыңызды. Қымбатты, мен бауырым айтайын деп атырмын, Айбет Шамиден шамшырақ. Сіздер болса талай тойдың әлемі өтуіне атсалысқан асаба мен асабасындар ғой елді. Осындай өткізетін тойларыңыз көп болсын, дендеріңіз сау болсын, келімен екеуін бірге қарып, той-тойлап, елдің алғысына бөленіп, өнерлерім істен болып, жүзе берсін, өрге баса беріңіздер, ұлдарыңызды, яға қыздарыңызды қияға ондырындар айналайында. Бақытты және ақылыңызды. Әмен айтқан бұл. Бегені сау бұлсын, жаңын қуаныштымын, көрген сәйін. Әмен айтқан ұзгесін, өздерің мақтаған зеңбір шапалағын дұрш етпісін, мақтаған зеңбір шапалағын. Айыңыздар Асеке, үйде берден сәрі шықтырады. Құрметті, құрықтар, қош кеттіктер, мәкімді тоқымен бұрақтарды. Енді, кішігірім болса да үлкен төкшік яқты. Сонтыр жоласа берсін, қабырғасын тапсын. Балаңыз елімізге ұран келіп әкір. Дені сау болсын, жаңа айтылып атын үліктердің бәрі. Осы бір жылға кеткенде қорқыншысы болады деген сияқты. Өзімде сола қорқамын, бала әрме әлі кетіп атырым дегенде. Құдайға шүкір өтеп кеткен қалып, сіз арық қорқа етті бейттер. Ал, бұлай қарасын, әр уақытта денің сау болсын, сапарың оң болсын, мұны бірінші міндетінде қат бетін, ендігі сапары әлі үйлену, үй болу, бақандай маманға құрмет көрсетіп үйін сияқты. Бейттен көрінеміз, өзің формыңды қарай, бейттен формыңыз сияқты. Мен де болам, әрмеге барған жоқта, ағасын дөтшік болды енді, дөпшіл бойы, әй жүр. Бейттен көрінеміз, мұны тоқа, бұлара, қызығынан
қоймай, жіберіңдер, дендерің сау болсын. Жақсы болыңдар, біз қуаныштымыз. Көмектесіңдер. Я на бою швах травлю-то. Калковай на наше. Я соптровай на наше. Авай бы, калковай. Бунгдов. Кванштин, тюрьку, тосун. Я балдарин. Узун, утон, анда, вот, уйди. Аман, то, вот, лайм, рогатат. Я кванштин. Вот, пойдем, басу, вот. Я юдинев, кинет, тюрьку. Немен үшеуіз сүйбеңіздер, денге салдық, бастасаң аңызды. Той құсты осы, аман болыңызды. Атауға жанар, тойшы қауым. Мұнан бүгінгі нағашымның шағаранды бұлатқан Нұрсейіттің әскерден амасы ортамызға оралдық. Кейбі атқан тойына, кейбі атқан құраттар, нағашы, жеңеше, Нұрсейіт амасы ортамызға оралбатыр, құтты болсын. Тек тойда кездесек. Біздің орталарымызда үлкен той. Тоқтарбай нағашымның баласы бар екеуінің армиядан келіп, үлкен қуанышты тойына осы тойхананы дүркіретіп жасап жатыр. Тойханаға айна жапа, құтты болсын, тойларыңыз тойғыласын, барлығыңыздың қуаныштарыңыз ұзағынан болсын. Бір өлеңім бар, соны айтып жіберуге рұқсат етіңіздер. Ал енді құрметті қонақтар, ағайындар, бұл тілекті ақжүрек көршілер және жиендер тілегі деп қабыл алайық. Менің дауысы музыкаға келмейтін шығар. Жабырқап жүрген жанымды. Bye.
өнеріңізден болсын айналайын. Мынау еді нағашыңның тойында тамаша ән салбасын. Оның өзі бір төбе дейміз. Жеңген, дауысың келмеген, молодец. Осы той не болғанда постоянно көтермелеп жүр, негізі күшті билейтін еді бұл. Жатағаз билейтін еді, аяғы ауырып тұр тек. Рахмет. Бірекелді. Yeah.
жасында бел ийдик чик болду. Өзү мен өзү кууп чык. Калган өзү мен өзү. Мага өзү мен өзү. Жылан кыса бәрине жетип кирди. Ал эди. Бидик. Бир дауыска салай. Мынау муха дегендерибиз. Красавица Гауха дегендерибиз. Эдеше бүгүнгө куанычтуу кечте гран-при жеңип алган Гаухарга кош келип турайык. Муха. Ал енді бүгінгі құрдастар Нұрсейіттің папа мамалары десек қуаныш келіп отқан Алатауда аяқтаймын. Берік Зүлфия, Ғабит Шамшыра, Серік Баянгүл, Сәкен Шара, Қуат Гүлмира, Кенжебек Мәншу, Нұрлан Лида деп қошеметпен той төріне Қолпылай компаниясын ортаға шақырамыз. Айналдырған алты адам бағындыру қиын. Қалам жеті жиырма адам ұтпа қойып отырады, түгел отырады. Ей, Нұрлан мен тұра шай, білмеймін десе. Ал енді қымбатты, осы бүгінгі дастархан басында жиналған, енді былай деп айтсам, уақыттар әулеті. Жастарым, бүгін келіп жатсыздар, бүгін тыңдаңыздар. Сосын мына жоғары жақтағы ұсталар. Ал енді қымбатты, осы дастархан басына жиналған баршамызға бүгін енді Қырбай қалалықтан Қырбай, Клара, біз бала кезімізден бір өсіп қозда үш жерде мына шу уақытта тыңдап отырғанша үш жерде үлкен ағаларымыз отыр. Мен мына Гүлсім ой Стапанын бастап Гүлсім апаны, Гүлнар апаны, Айнаш апаны, Тоқанап, Базарбайды бәрінді танып мына серік бәріміз бір ауылда өскен адамбыз.